Helo, siwmai. Sydd Gwilym ydw i, ac rwy'n gweithio yn yr adran fachnata yma ym Mhrifysgol Abertawe. Dwi yma heddi i siarad â chi am sut y gallwch chi helpu a chefnogi'ch plentyn trwy'r broses clirio. A felly bod eich plentyn yn ystyried clirio am nifer o resymau. Mae'n bosib dydy'ch plentyn ddim wedi cyflawni'r graddau yr oedd yn ei disgwyl, neu ei fod i wedi cyflawni'r graddau gwell nag oedd yn ei disgwyl. Mae clirio hefyd yn broses ymgeisio hwyr, sy'n rhoi cyfle i'ch plentyn i ystyried gwneud cais i brifysgol os nad yw eisoes wedi gwneud. Felly does dim rhaid i'r broses clirio fod yn un llawn straen. Rydyn ni yma i chefnogi chi gam wrth gam drwy'r broses. Mae yna llawer o bethau y gallwch chi i wneud i cefnogi'ch plentyn a helpu i paratoi. Yn gyntaf, gwnewch eich ymchwil. Drychwch drwy gwefan Ugas a gwefan Prifysgol Abertawe i weld pa gwrsiau sy'n gael trwy clirio. Cofiwch hefyd edrych ar gofynion mynediad ar gyfer y cwrsiau hynny. Gwnewch rester o'r cwrsiau mae gan eich plentyn diddordeb ynddynt. A hefyd, nodwch ar rhifau ffôn mwyn bod yn barod i ffonio a fore diwrnod canlyniadau. Hefyd, gwnewch yn siŵr bod eich plentyn yn barod cyn ffonio'r llinell gymorth. Bydd angen i'ch plentyn ddarparu i rhif adnabod personol Ugas, y graddau mae wedi cyflawni, a'r codau'r cwrs ar gyfer y cwrsiau mae ganddo ddiddordeb wneud cais amdanynt. Pan fydd eich plentyn yn ffonio, bydd aelod o'n tîm yn barod i ateb unrhyw gwestiynau sydd ganddo a arwain trwy'r broses ymgeisio. Fel arfer, mae'n posib nodi yn y fan a lle os gallwn ni cynnig lle iddo. Unwaith eich plentyn dderbyn cynnig wrthym, bydd yn derbyn cadarnhad dros e-bost a thrwy Ugas. Wedyn bydd eisiau eich plentyn fynd ar hwb Ugas i dderbyn y cynnig. Os yw eich plentyn yn dal lle mewn prifysgol arall ac mae wedi ail ystyried ac eisiau gwneud cais i Brifysgol Abertawe, cysylltwch â ni yn gyntaf jyst mwyn wneud yn siŵr ei bod ni yn gallu cynnig lle iddo. Wedyn, bydd eisiau eich plentyn hunan ryddhau o'i cwrs greiddiol trwy hwb Ugas ac yna gallu gwneud cais i Brifysgol Abertawe. Cyn gyntaf bydd eich plentyn yn derbyn cynnig am le, bydd yn gallu gwneud cais am plentyn a gallwn ni arwain drwy'r broses hynno ar y ffôn. Cofiwch fod gyda ni llety penodol ar gyfer myrfyrwyr sy'n siarad Cymraeg. Unwaith eich plentyn derbyn cadarnhad o'i le, bydd angen i chi gysylltu cyllid myfyrwyr mwyn rhoi wybod iddynt am y newid. Yn ystod yr alwad, bydd cyfle gan eich plentyn siarad ar un o'r llys gennaf myfyrwyr ac aelod o staff academaidd mwyn dysgu rhagor am y cwrs mae ei wedi ddewis ac i ddysgu sut profiad yw astudio yma yn Brifysgol Abertawe. Felly, yn y cyfamser, gallwch chi ymweld â'n gwefan i ddysgu rhagor am glirio, y broses a'r cwrsiau sydd ar gael gyda ni. Rydyn ni'n edrych ymlaen a siarad â chi cyn hir.